So, wer von unserer Truppe muss eigentlich aktuell noch trainiert werden? Ja, Benedetta ja vor allem. Aber sie macht das schon relativ gut, finde ich. So, vielleicht mal irgendwie hier hoch, damit wir alle schon mal irgendwie in Position stehen und so. Sehr gut, also Hubert eigentlich auch noch, das haben wir ja gesagt. Petra wäre auch nicht schlecht, Ferdi, ja, aber eigentlich Jerisa. Kasper können wir eigentlich so belassen. Die sind eigentlich gerade bloß jetzt noch zum Heilen da. Genau, du kannst nachher vielleicht auch schon. Ne, Grimur war bei dir ja nicht, war nur bei den weiblichen Einheiten. Schade, Kasper ist ja auch schon. Petra vielleicht noch irgendwie ein Level up, wenn es irgendwie hinkriegt. So, aber Bern ist wichtiger, weil will ich sie ab der nächsten Folge oder so schnell wie es nachher halt geht, weiterentwickeln. Beziehungsweise, was heißt weiterentwickeln? Eigentlich kurz switchen. So, ja komm, mach jetzt noch schnell. Dauert ein paar ein bisschen länger, aber ist scheißegal. So, einmal noch irgendwie angreifen und dann ist gut. So, ich würde sagen, jetzt darfst du. Ja, Fähigkeiten brauchen halt die Waffen ziemlich auf. Nö, glaube ich weniger. Pfeilsturm erlernt. Sehr gut. Ansonsten, nee, 34 und so gefällt mir eigentlich vom Level her. 34 bei dir auch, 36 bei dir, 38, 36, ja komm. Darfst einnehmen. Wütender Sturm, ach du Scheiße. Ein bisschen übertrieben, war. Spalt reicht auch. Jo, bisher und nicht weiter. So. それがあんたの書いた筋書きってわけ。傑作だ。踊らされていたのがこちらとはな。私たちの勝利よ。よくぞアリアンロットを陥落せしめたわ。アリアンロットの掌握、そして王とフェルディアの進軍準備は他の軍が行う。私たちはガルグ幕へ取って返し、同様に王と攻略の準備に入る。フォドラ全土の統一まであと少し。皆一層の活躍を期待しているわ。Es wäre fast schon zu schön, um wahr zu sein.急にガルグ幕に来るなんて、どういう風の吹き回しかしら、おじさま。何？旧同盟領でやるべきことがおおよそ終わったのでな。堅牢と名高いアリアンロッドを落とした名の顔を見に来たのだよ。実に見事な手際だったと聞いておる。味方さえも欺く行軍だったとか。褒めてくれて嬉しいわ。でも
味方を欺いたというのは語弊がある。情報が漏れるのを嫌っただけよ。兵士の中に教団のネズミがいては困るから。そうか。だが残念なこともあるぞ。こちらに寝返る手はずだったコルネリア、あやつを撃ってしまったのである。まったく無駄手を踏んだものよ。それとも殺したかったのかの。ええ。でも相手が殺しにかかってきたのよ。恐ろしい魔導兵器を使って。ね。自分で動き戦う人形よ。知っていた？そうな。かような占領しかできぬようでは、いずれ帝国の未来にも暗雲が垂れ込めてこよう。心配ありがとう。どんな闇だろうと打ち払ってみせるわ。祈っておるぞ。テイトがアリアンロットの二の舞にならぬことをな。アリアンロットの二の舞？それはどういう？我はもう行かねばならぬ。さらばだ。エーデルガルト様、ここにいましたか。たった今、信じがたい知らせが。天から光の柱が降り注ぎ、アリアンロットが崩壊したと。崩壊？おそらくは何らかの魔法、禁術のようなものやもしれません。ヒューベルト、詳しい報告を。すみません。私としたことが動揺を隠せませんでした。天空より飛来した光の柱が爆発し、アリアンロットの西長と北の城壁が全壊。当主をはじめローベ家の主要人物は皆死亡したと思われます。我々と交代でアリアンロットに入った帝国軍の将兵も3割ほど行方不明です。そんな。これが王子たちの切り札というわけね。コルネリアを撃った一種返しにアリアンロットを破壊したと。時期尚早でしたかな。コルネリアを撃ったのは。いいえ、いずれ彼らと争うならば戦力を減らしておいて損はない。それに彼らの切り札の正体を明らかにできたことが大きいわ。ヒューベルト、あなたの調べていた煉獄の谷アリルの伝承、それはこのことだったのね。可能性は高いかと。ええ、おそらくは。察しがいいですな。ガルグマクより北に1年を通して大地が燃え上がるという谷があります。かつて天より光の杭が落ち、地はうがたれ、森は焼け、煉獄が現れた。女神の仕業かとも考えたのですが、これは彼ら闇にうごめく者の攻撃だった。そういうことなのでしょう。それが分かっただけでもアリアンロットで死んだ皆は決して無駄死にではないわ。ともあれ、情報は統制した方が良さそうですな。そうね。皆にはできる限り伏せて。先生も頼んだわよ。Jo, ich zähle auch auf mich. アリアンロットの法については皆も聞いたと思う。セイロス教団は卑怯にも禁術を使って無差別に町の住人を殺したわ。ローベ家の者たちや帝国軍にも少なからず被害が出た。調査によるとアリアンロットを破壊した禁術は連続で使えるようなものではない。しかし足踏みする猶予はありません。来節のうちにも我々は決着をつけねば。すでに帝国軍の一端は当主のロドリグを失ったフラルダリウス領に攻めかかり、間もなく
王とフェルディアへの進路を遮るものは何もなくなるでしょう。追い詰められた彼らが何かをしでかす前にタルティーン平原を抜けフェルディアを攻め滅ぼすわ。帝国によるホドラ全土の統一、いよいよそれが現実となる。いよいよか。武者震いが止まらねえ。強敵どんと来いだ。対決が避けられないのは分かってるけど、もっとみんなが苦しまない道はなかったのかしらね。共に天いただかず生きる方法違うですから、私たちの道突き進むのみです。追い詰められた教団か。街を破壊する禁術みたいなものはもうごめんだよね。紋章とか英雄の遺産とかでもっと有益な情報があればな。リンハルト、君はまだそんなことを言っているのかい。私たちの使命は一つ、この戦いの勝者となることさ。私たちは勝ちます。だって負けたらひどい目に遭うんです。そんなの無理だから。なんか引っかかるけど、まあいいか。何が何でも勝たなきゃいけねえんだからな。Klar schaffen wir es. Ich meine, ihr redet mit mir, also mit eurem Magister. Also, sorry, aber wenn ich das nicht hinkriege, wer dann? 効果の章、大樹の説、復讐のの。アリアンロッドを攻略した帝国軍は王都へ向けて進行を開始。同時に当主ロドリグを失ったフラルダリウス領にも軍を差し向け、2方面からの王都攻撃を企てる。Schön. Eine simple, einfache und schnelle Erklärung. So wie es sein sollte. Dann hoffen wir einfach mal, es klappt auch, weil ich bin da noch nicht so siegesicher. Leider. Aber hey. So, wir haben 4 Wochenende, wie es aussieht. Sehr gut. そうか。アリアンロッドが落ちたか。ロドリグ、お前の死を無駄にはしない。決して。先ほど石膏が戻りました。帝国軍は王都へ向けて進軍中のようです。良いのですか、ディミトリ。国主たるあなた自ら迎撃に向かうなど。ご心配には及びません。たとえ私が倒れてもブレーダットの血は続くのですから。それに元より王国は貧しい土地です。籠城戦に持ち込んだところで敗北は必至。我が軍は平原に布陣して敵を待つ。そちらは迂回し帝国軍の脇腹をついてください。確かに現状を鑑みれば平原での決戦は合理的な選択でしょう。もちろん私に依存はありません。ですが俺が欲しいものは一つだけ。他の獲物に興味などありません。その言葉を信じます。あの子をなかったことにするのは私の役目。ああ、必ずまた必ず私が取り戻してみせます、お母様。どうでしょう、エーデルガルト様。彼らはフェルディアにこもると思いますか？迎撃するに決まっているわ。フェルディアは簡単には落ちないでしょうけれど、大軍で包囲して補給線を断ってしまえばいつかは必ず陥落する。それよりは野戦での対象にかけるはずよ。タルティーン平原でのね。1000年以上前に聖者とウソブクセイロスが解放王ネメシスを撃って逆転勝利したの。そして400年ほど前に勇者ルーグが時の皇帝を撃って王国の建国に至ったの。その再現を狙うんじゃないかしら。やはりそうなりますか。
帝国軍は強兵といえど、個々の強さではセイロス騎士団の精鋭には劣るでしょう。王国軍も無礼だったけ直属のこの絵たちは他の兵に追随を許さない頑強さで名高い。となれば戦場にてエーデルガルト様を討つ、その一点に注力するのは理にかなっています。ヒューベルト、私に戦場に立つなと言いたげね。無論です。狙われているのは陛下なのですから。けれどあなたならこういう時に私が絶対に引かないと分かっているわよね。それも無論です。なので立たないでくださいとは言いません。この先も白き者や実血の子孫など恐ろしい力を持った者たちが立ちふさがる。彼らを打ち破れる力があるのは私たちの仲間でも限られた者たちよ。その一人である私が前線に立たないわけにはいかない。先生、人事のように見ているけれど、あなたもその一人なのよ。皇帝である私は当然としても、あなただって死んでは困るんだから、最後まで共に生き残るわよ。いいJosh! Klar, was auch sonst. Ein bisschen früh zum Sterben, ganz ehrlich. So, Freunde, das war wieder mal eine lange Folge. Nehmen wir sogar eine lange Doppelfolge, wenn man so will. Ultima-Siegel, sehr schön. Gibt es auch wieder zum Gewinnen? Kann man die eigentlich mittlerweile wieder kaufen oder wie sieht's aus? Das würde ganz kurz noch interessieren, bevor wir dann... Nee, okay, mit dem Ultima-Siegel muss ich also gucken, wie ich das irgendwie noch in ein paar kriege. Ich meine, ja, Turnier, ja, ist schön. Aber wir brauchen eigentlich mehr als noch eins. Ich meine, eins ist klar, brauchen wir für, ja, ihr wisst schon. Schauen wir, was glaube ich war. Noch eins jetzt schon wechseln könnte. Wir sind hier eigentlich auch. Schon wieder was mit Mercedes besprechen. Sehr gut, sehr gut. Jo, Gespräch aus, das nächste Mal. Alles weitere würde ich sagen, das nächste Mal, Freunde. Und die Planung für den Monat, was wir am Wochenende machen. Also einmal aussuchen muss ich fast, um auch meine Waffe, meine Hauptwaffe zu regenerieren. Ansonsten für nächstes Wochenende irgendwie angeln, letztes Wochenende groß fighten. Ja, kann man machen. Oder erst fighten, letztes Wochenende ausruhen. Wir werden sehen, wir werden sehen. Bis zum nächsten Mal zurück bei Fire Emblem Three Houses. Danke fürs Zusehen und bis dahin. Ciao zusammen.